Izityholo zihambisa zithi ikhankatha lithe libuyela ebhomeni ngaloo mini yesiganeko lafika umtyholwa sele ezilungisa egqiba ukuzithathela isondo kumkhwetha. Uchaze watsho umama womkhwetha esingamvezanga ngelokukhusela unyana wakhe. Kuye oonontlalontle bafika bamthatha kwacaca uba ke ngoku masimkhuphe because akazuhamba ngengubo yesikhwetha. Samkhupha nge-25 samenzela umgidi wakhe nge-25. Ukhona usekhayeni ngoku urayithi yena kodwa bekade othukile ezaa ntsuku kuba ebesoloko bebetha yonke into nezinje ezikhaba yonke into beyibetha benomsindo. Urayithi ngoku. Usayihamba noonontlalontle bayafika apha ekhayeni bathethe naye. Umsunguli weKhula Development Project uPetros Majola ubesenkundleni namhlanje esithi bengulo mbutho onganyekanga nzuzo umthetho mawudlale indima yawo. Simemelela okokuba umfana lona obanjiweyo na-39 makangabi sayinikwa noyinikwa yona ibheyile. Okwesibini, makukhawuleziswe ukugwetywa kweli tyala kuba umntana ludlwengulwe ukhona, umdlwenguli ukhona. So akho nto izawuphandwa apha kuyokukhangela umntu kuba ekugqibeleni uzaphela ezenza umntu ongaphilanga ukwenzela uba akhutshwe kweli tyala. Kwelinye icala amadoda noko kuyafuneka sijonge kuba noko ngoku umntu unowuthenga nezaa nto zi-artificial azenzela intokazi ngayo noba ngunopopi. Usapho luvakalise udano kukumiswa kwetyala isihlandlo sesibini kodwa lusithi aluzutyhafa kuquqa lubuyelela de kucace icala. Ndiziva kabuhlungu kakhulu uba limisiwe ityala kodwa ndizawuzana ngomso ndizomamela uba kuthiwani. Noxa ndisiza nge-200 nje apha Centane andikwazi kuhlala ekhayeni ndiyazi uba yimini yekhesi yomntanam ndihlala ekhayeni. Kuyanyanzeleka uba ndizile ndizomamela. Ngomso kulindeleke ukuba umtyholwa afake isicelo sebheyile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kuCentane.